Dnešným dňom my kádr momentálne na začiatek tej sezóny máme uzavřený. Byli by sme teda rádi, aby sa niektorí má ľudí uzdravili a v prípade postupu do ďalších kol Európy by sme určite promptne reagovali a by sme kádr doplňovali, pretože tých zápasov by bolo daleko víc než na začiatku sezóny. Ďakujem pekne. Áno. No, já bych byl určitě rád, kdybychom měli všechno, jak se říká, na lodi, ale bohužel nemáme. Máme určitě zdravotní problémy a nejhorší na tom to, že zdravě se nám zemřel Robovitek. O to víc mě to mrzí, až ta harmonie mezi Pavlem a Robem byla vidět na řeči dva lidí, takže ty dva lidi se absolutně rozumí. Takže to je jedna ztráta, druhá ztráta je Gorozit. S tím já jsem vůbec nepočítal. Bohužel má dost takové nepříjemné zranění paty a už se to dlouho vleče. A pak nám ještě dostali určité problémy s Bagy, že to Bagy, kde to Vrábel a Gašparík, který bohužel v tom posledním přípravném utkání proti Slovácku utrpěl dost závažné zranění. Zaplať pánu, je to všechno OK a už nás i navštívil, jsem moc rád, protože je to velice šikový futbolista. Takže určitý problém máme a doufám, že se nám co nejdřív, hlavně Robovitek a hlavně Golosy to vrátí na příště. Díky. Ďakujem pekne, nech sa páči, ďalšie otázky. Ja mám otázku na pána trénera. Minulej sezóne ste poskakovali do dobehnutého vlaku, teraz nastupujete do novej sezóny. S akým očakávaniami vy ako horný dielník Slovana idete do novej sezóny 2015? Tak tí cíle sú nejvyšší, to je jasný. Je to obhajovat to mistrovského titulu, chceme nebo pokusíme se o to, aby jsme se dostali do finále poháru, to je další věc. Ale pak to kruto to je v tom, abychom se porvali opravdu o ligu mistrů, evropskou ligu. Uděláme maximum k tomu, aby se nám to podařilo. Takže ty cíle jsou opravdu vysoký a musí být vysoký a to ví i hráči, jsou na to připravený a já doufám, že ten úkol, který máme, tak, že se nám podaří splnit. Ďakujem, nech sa páči, vidíte. Ja na Tomáša Šučaka, zajtra von Brezová, Nováčik, to bude určite zaujímavý štart. Sekundu, počkaj na... Tak všetci sa na ten zápas tešíme, takže sme radi, že liga začína a je to Nováčik a že určite Nováčik príde s tým, že chce tu získať nejaké body, ale my sa pozeráme na seba a budeme hrať našu hru, takže taktika je jasná, chceme vyťaziť a aby tá kabina v nálade bola taká, aká je teraz, takže super pohár sme zvládli a musíme ísť s tým, že chceme vyhrať a urobiť si tú náladu pred ďalším zápasom. Proti Vráťovi Rešlovi si hral? Nie, s Vráťom som hral, ale ešte si pamätám, že mal som tú čest v reprezentácii, ale proti Vráťovi ešte nie. Ďakujem, spýtam sa ešte, či sú otázky na Igora, aby sme využili teda, že mikrofóny sú u neho. Igor, tvoj pohľad kapitána hráča na priebeh prípravy letnej? Príprava bola krátka. Futbalist máme rač tú letnú prípravu, nie toľko behania, si myslím, že bola intenzívna a dobrá, takže všetko sa odvrkali teraz a veľmi sa na to tešíme. Takže si myslím, z mojej strany to bolo dobré. Tie vážnejšie zápasy ste vyhrali v príprave. Je to dobré pred ligou, alebo som to vôbec nepočítal, alebo ako to vnímate vy ako hráči? Ja osobne si myslím, že každý zápas proti dobrému mužstvu sa počíta len proti dobrému aj proti zlému a hlavne víťazstva sú dôležité. To si musíme nastaviť v hlavách a nič nie je krajšie a lepšie, keď sa mužstvu darí a vyhrá, takže to je hlavné. Keby si porovnal pripravenosť toho mužstva z pred roka a teraz, keď sa to dá? By som nemusel porovnávať prípravy, takže... Keby si pripraviť pripravenosť smerom k európskym skôr, to teraz smerujem poharovým súťažom.
Uvidíme na dneska, si myslím, že sme dobre pripravení a už bude len na nás, že či to prenesieme, čo u nás je tréner na ihrisku. Ďakujem pekne. Ešte ja chcem spýtať kapitána mužstva. Super bude z Veľkých ostrovov. Aké máte skúsenosti s hrou s týmito supermi na úrovni klubu alebo na úrovni reprezentácie? Tak ja osobne som s nejakými Belšanmi alebo s takými som nehral, takže jedine mám skúsenosti, keď sme hrali s Jirmi, ale určite budú nejaký bojovní, ale momentálne sa sústredíme na Podbrezovú a po zápase s Podbrezovou sa budeme venovať ďalšiemu supermu. Ďakujem. Ďakujem. Keď sme vyčerpali otázky na Igora, tak nech sa páči priestor na trénera alebo pána riaditeľa. Ja by som sa spýtal pána Kašmara, či mikrofóny bude presúť alebo nie. Otázka môže zaznieť. Jasné. Čo teda vy ako generálny hovoríte na to prestupové kultúra? Podľa sa vybaviť Jablonského, podľa sa vybaviť Hlaska. Čo k ním sa dá povedať? Pár slov. Tak my už sme pred koncem sezóny mluvili o nejakým posilnením na levý strane. My sme tam mieli Josimova, Leváka, celene Milinkoviče. Možná ten Miloš nesplnil to naše očekávanie, když odehrál väčšinu tých zápasů. Byla tady možnosť Jablonského, osobne ja znám asi 6 roků. Vždycky sme kolikrát už o něm uvažovali předtím, ale možná nebyl tu dobu dostupnej tolik k Jablonskému a samozřejmě Hlásik, dlouho jsme o tom uvažovali a hlavně byly složitý ty jednání, protože málo kdy se stane, že se takhle mladý hráč, který je venku Slovák, vrací zpátky na Slovensko, takže na každý si dovede představit, že to nebylo jednoduché a my jsme byli rádi, že tenhle přestup se takový dom skutečnil, ne mladýho hráče ze Slovenska, ale zvenku na Slovensko a věřím, že Ríšo nám pomůže, jak v lize, tak samozřejmě v Evropě a že může ještě tady nastartovat svoji kariéru, protože věkově je jeden z mladých hráčů. Ďakujem. Ešte by som sa teda spýtal, hovoríme tu o príchodoch, ako to vyzerá s odchodmi, ako je to s tými hráčmi, možno, ktorí boli na hrané kádre, a kto odchádza? Tak, víceméně myslím si, že už to i avizovala Senice na tlačovi, že by Hlavovský měl jít do Senice, kde je nějaká dohoda momentálně Uhnocký, Babajoko, Josimov se připravou týmu, my nějaký angažmá jim hledáme, je to složitější ohledně toho, že bylo mistrovství světa a plno těch manažerů i těch klubů se soustředilo na to a ne na tyhle přestupy a já vždycky tvrdím, že ty nejlepší přestupy se vždycky dělají ke konci toho přestupového období, tak věřím, že ty kluci někde svý uplatnění najdou a nebo byla nějaká možnost jejich hostování v dalším klubu s nějakou obcí a to je asi těm výraznějším odchodům z té kabiny všechno. A ještě bych se zpýtal, Jendrišek hovoril se, že by má pís, nepřišel, a to je s ním, co se k němu napovede? Tak, byli jsme s ním v kontaktu, osobně jsem s ním párkrát mluvil, samozřejmě my ten kádr dneska, když se podíváme, viděli jsme to i superpoháru, základní jedenáctka, potom, když se střídalo, přišli další tři kvalitní hráči. Vítek je zraněný, ještě je Gorozito zraněný a ještě další mladší hráči, tak ten kádr momentálně je dost široký, ale jak už na začátku jsem říkal, to přestupový období je ještě dost dlouhý a uvidíme podle toho, kam postoupíme i v Evropě. Ale říkám, nebráníme se možná tomu, ale jde o to, on pořád preferoval někde v zahraničí a dneska vím, že asi ještě angažmá nikde nemá, tak, ale neříkám dneska, že by to byla otázka dne. Děkuji.
Ďakujem pekne, nech sa páči. Ja na pána trénera, ktoré z mužského považujete za takého najväčšieho konkurenta Slovanu v tejto sezóne? Slovenskej. Tak já si myslím, že ta konkurence bude širší, to znamená, že už to bude Trnava, že to bude Žilina, Trenčín, může tam někdo věci z klubů, s tím se moc nepočítá, který jsou považovány jako underdog, ale nakonec můžou se stát i tou štíkou ligy. Takže určitě to bude zajímavý letos. Čiže to bude trošku studovali, je to taká neznámá u nás? Tak určitě, je to nováček a sami dobře víte, ty první zápasy nováčků jsou hodně, hodně nebezpečný. Jak už tady bylo řečeno Igorem, sem přijde tým, který nám má absolutně co ztratit, od nás to očekává. Ale zase na druhou stranu to bude zápas, kde my musíme tu svoji dominanci, kterou jsme ukazovali s Košicema, opravdu dál takhle pokračovat v tom stylu, útočným stylu pokračovat. Já věřím, že to utkání zvládneme, který zároveň je důležitý k tomu, abychom pak se po té psychické stránce připravili na to, co nás pak čeká v úterý. Jaká? Nech sa páči, ďalšie otázky. To pána trenera, prišli ste, nie ste tu dlho, čo ste našli v Slovane, ako mužstvo, akí hráči, koho možno vyzdvihnúť, alebo kto by možno mohol pridať, alebo také hodnotenie vám vašho mužstva. Hodnotenie je hodne, hodne krátka doba, ja som tady pár týdnů. Určitě ještě budu potřebovat nějaký čas, abych ty hráče poznal ještě víc. Ale co je pozitivní, tak si myslím, že je tady dobrá parta. Dobrá parta, která ví, co chce, která mi to ukázala, že chce na sobě pracovat. Tu filozofii, kterou já mám, tak aby šla se mnou, to je důležitý. A myslím si, že jsme na dobré cestě a když kluci budou dál pokračovat, dát se rozvíjet, dát v tom progresu a mít ten cíl, a my ten cíl máme, tak my půjdeme, tvrdě za tím půjdeme, tak si myslím, že tady je mix hráčů, kteří jsou starší, kteří jsou v určitém věku, je tady mix hráčů, kteří jsou v tom dobrém věku, a pak tady máme ještě základnu dobrých, mladých dravců, kluků, kteří mají ten potenciál, který pod sebou sice čas, ale myslím, že tady podle toho pohledu si myslím, že Slovan má dobrou perspektivu. Já bych hodnotil to, tu krátkou letní přípravu za velice pozitivní, kde jsme dvojblok, kempu, jinak to bylo tady v Senci a u nás v Čechách, takže to splnilo absolutně to, co jsem já očekával a hlavně mě potěšila jedna věc a to je přístup. Přístup té myšlence, přístup k té realizaci, kterou všichni máme a doufám, že se nám to podaří dál plnit a dál pracovat v tom tempu, rytmu, tak abychom byli úspěšní. Čo by som doplnil otázku, teda čo je vašou filozofiou, čo je to, tá myšlienka, o ktorej hovoríte, čo je to hlavné? Pojďte sa, když sa řekne Slovan, tak to sú nejvyšší cíle a to by si tady každý měl uvědomovat. A hlavně hráči si to musí uvědomovat, že když máte tady ten dres, tak to musí být víceméně hrdost. Hrdost hrát za Slovana. V každém tom utkání podat maximum, co se dá. Samozřejmě, že hráči jsou jenom lidi a všichni děláme chyby a můžou taky dělat chyby. Ale základem je, aby opravdu to, co já jim se snažím předat, to je ta disciplína, nejenom na hřiště, ale mimo to hřiště. Aby opravdu se těšili na jakýkoliv trénink, aby se těšili na zápasy, aby si to užívali zároveň, poněvadž ten krátký fotbalový život, který mají, aby si to v mnoha případech ani neuvědomují, tak strašně uletí, že najednou je po všem. A tady jsme na určitým prahu, je to určitý začátek a já si myslím, že právě tady kluci už by naznačili, ukázali, že chtějí po tu cestou a to mě těší. Děkujem. Jak se páči ještě další otázky? Andrej, viackrát zaznělo, že celá sezóna se bude hodnotit podle toho, kam se Slovan dostane do evropské soutěže evropských pohárů. Tak chcel by som vedieť, za akými očakávaniami a za akými ambíciami vy prvýkrát vediete, myslím, slovenské mužstvo na medzinárodnej európskej scéne. Takže za akými pocitmi o to vedete? To bych videl, tak bych vám to rád odpovedel. Ale mňa zajímá teďka jenom, mňa zajímá teda ten zápas. To je tá priorita, my si musíme upraviť na tenhle ten zápas, ktorý nás čeká, ten bude stropadenie ťažký.
A když toto dvoutání zvládneme, tak zase uděláme další krok. A ten další krok bude zase v tom, abychom měli drobež čistička, ale to všechno kdyby. Měli si udělat tu tu první překážku a pak se budeme bavit dál. Ešte ja by som sa nacítal pána Valoviča, čo meníte urobiť, aby ste mali viacej divákov na tribunách? Lebo super pohár niečo ukázal, že ako zvýšiť možno ešte ten komfort, prípadne nejak zapojiť mesto viac. Ja by som ešte snáď nadviazal na tie slova pána trénera Stranku, že v tej športovej oblasti, v tej športovej príprave sa vláde urobil taký pokrok, myslím, v tomto klube, v tom zmysle, že nielen výsledky boli veľmi dobré, pretože vieme dobre, že 15-ka vyhrala majstra Slovenska, kde dorastenci boli majstrami Slovenska, ktorých trénuje Karol Brezík. Juniorka nám postúpila do druhej ligy a Ačko ste sledovali celú sezónu, ale dôležité je to, že sme zabudovali veľa mladých hráčov a tí mladí hráči sa nám nestratili. Tá športová príprava bola kontrolovaná, bola sledovaná a mali tí chlapci nejakú filozofiu. Čo týka samozrejme divákov, sú to spojené nádoby. Hovorí sa, že keď sa hrá atraktívny futbal a útočný a dobrý futbal, diváci prídu. Ja si myslím, že v lani ten nárast divákov bol až po ten zápas s Ružomberkom. My Javu sme porazili 5-0 a proste tie ďalšie výsledky boli celkom solidné. Vyhralo sa 10 zápasov v rade a diváci začali chodiť. Potom prišiel ten nešťastný zápas, keď sa zavralo ihrisko a sa to pretrávalo. Prišla zima a po zimnej príprave už potom na jar sa nenaskočilo v tom trende diváckom. Ja si myslím, že treba z tohto miesta povedať, že aj naše oddelenie marketingové a všetci, ktorí v klube pracujeme, robíme preto všetko, aby sme tých divákov pritiahli. Znova otvárame projekt Mladý Slovanista, keď oslovia mnohých rodičov s deťmi, naši ľudia a mal by sa otvoriť nový sektor, kde by začali chodiť títo ľudia. Samozrejme, veľmi dôsledne sme teraz pripravovali aj ten štadión v takom stave, ako je, aby vyhovoval aspoň tým normám, aké sa kladú na ligový zápas, to znamená čistota. Máme veľmi dobrú firmu, ktorá sa stará teraz o čistotu na štadióne a sa to kontroluje s tým, že vlastne každé sedadlo je pred zápasom utreté. Máme bufety, ktoré sa zlepšili, aj myslím ponuka pre diváka. Takisto nejaké promo akcie sa chystajú, takže budeme sa snažiť, ale je to spojené s tým kádrom. Viem, o čom hovorím a viem z kabíny, že my sme vplývali tiež na hráčov, že čím lepší výkon, čím atraktívnejší výkon, tým viac divákov príde. A verím, že aj príchodom teda nového trénera, ktorého chcem privítať medzi nami a aj príchodom niektorých nových hráčov, ktorí prišli, sa nám to podarí a budeme hrať atraktívny futbal, postupíme v Európe, to čo hovoril pán tréner, dôležité vykročiť dobre v lige a v Európe. Keby sa podarilo postúpiť z druhého do tretieho predkola, a ešte aj tam by sme uspeli, tak verím, že na viesenej časti ten štadión bude určite plnší. Tak asi tak divákom. Ďakujem pekne a ešte k tejto téme, ak možno by som doplnil, vlastne v tlačových materiáloch máte bližšie informácie aj k ďalším projektom, okrem spomínaného Mladého Slovanistu, ktoré sme pripravili pre fanúšikov. Takisto by som veľmi rád dal do vašej pozornosti prebiehajúci predpredaj vstupeniek na zápas druhého predkola Ligy majstrov prostredníctvom nášho ticketingového partnera Ticketportal. Vstupenky sa predávajú už od 4 eur, čiže snažili sme sa aj touto cestou vyjsť fanúšikom ústrety a veríme teda, že ľudia nás prídu podporiť a dosiahneme dobrý výsledok. Nech sa páči, ďalšie otázky, pán Zeman. Neviem, či na to bude vedieť niekto odpovedať, možno pán Kašpar, radio sa obracia. Že v akom stave je, či sa dá tu vôbec niečo povedať, výstavba alebo príprava výstavby štadióna na Tehelnom poli. Zdá sa, keby sa to zase trošku pribrzdilo, či sú tam nejaké termíny, lebo vždy sa hovorí o Slovane o perspektíve najmä s tým, že nemá štadión, že potrebuje priestory, že či prípadne rátate s nejakým riešením náhrady na toto nepôjde. Tak ja si myslím, že tohle tému sme niekoľkrát otvírali, samozrejme má to na starost nějaká divize Grafu Bandru, co já jsem integrovaný a viděl jsem veškerý vlastně ty plány a projekty, ty jsou už udělaný, nakreslený, to už je víceméně finální část. Samozřejmě teď byl nějaký, jak víme, to byl medializovaný problém ohledně pozemku, kde byla nějaká původně
pronájemní zmluva na nějakou dobu. A tohle, jak říkám, tohle řeší oddělení, které je k tomu dané a víceméně nic já bych toho se nedodá. Ale věříme, že se to pohne a jsou na jesen, co zase volby, tak jedno rozhodnutí i možná na, já do toho nechci opravdu zasahovat, možná na, i na ty komunální úrovni, na politicích, aby pomohli i tomu Slovanu tuhle otázku vyřešit. Děkujem. Dobrači, jsou další otázky? Pokud nie, tak vám ďakujem veľmi pekne za vaše otázky a účasť. Pozývam vás ešte do vašej miestnosti na občerstvenie a zároveň informácia pre tých, ktorí sa akreditovali na sezónu, že mám k dispozícii vaše sezónne akreditácie.